bafana ngiyanixosha kuloshi unasekuba sayibo bafana nginsizwa kuloshi unekamkomene bafana nginhlula kuloshi unasenkulu bafana ngiyanixosha kuloshi unasempufana bafana nginwele kuloshi unasempufana bafana nginhlula kuloshi unasenkulu bafana nginsimbi kuloshi unasempufana mina ngiyinkunzi avala ngalunda kulasathaki ngiwahlangana amaphiciphici namaxoka athiwa imvelele yakithi ingoma wemaxoka indini amaphiciphici alisuka endleleni ngifuna ukudlula manje ngishaywe ngoma emnandi mina kuthonza sonke isiza ngokutshela lezindaba nje basayivuma aphisha kothukela basho ngazilinye bathi singakhuluma nje ngoba ukhulunywa kabe kodwa lo mfana ashazwe ayishaye ngoma qede baphika ontasinga kulukuthu yokhumbula mhla ikhathi yokamasha keke ukuthi bayivalela ngaphandle yakozindlela bayitukisa ngaphakathi afehanda bafona abafokaza nabaqede bazondo ntasingana ngisho bona labo ntizwe umshayi wentoma ntasinga bayiphiwa mama bethe ingane unkoma athatha umfana ngoba kanama baphatha ngoba ayihambe oqoma ntasingana ngoba nakene nemali eningi iqiniso mkhomba sibile emva kwendlu wethu kwamakhumala legazi kethela ntasingana zaphukele emadolweni maqede wayijika indawo bathi uthi uyibonile imihlola ngekaphinda ivala umlomo ngiyacela ukuwagazo lapho khona uqhubeka utshela sonke isizwe sikamthane ukuthi ufike uthi unasempofana manje nokungebani umfana omncane yobaleka uthathu mayembo ukutshela lezi ndaba nje mina namanje basakhala bonke abantu bathi nango yena mfana oshaye ngoma usungafika wena mothanda ukuphi wayikhale bafana bami yathi umshina belungu maqeda baleka makwa kezo ngwelele ngaphesha komfula ngifike egcebeni ekhabo mama ngibiza idlozi elikhulu ngithi baba omkhulu nazi izitha zami zenyukela ngazo ukuthi ngenzini ngokosa ngifile ngawo mfowababa futhi wami unawo ubusebenzile ke mangisoze ngakhohlwa mfethu kwazi lapho thathu khona uNkulunkulu akusize ngaso sonke isikhathi sekuba kanjalo bafana bandami nishaye ingoma nijabulise sonke isizwe sikamthani yena ngaqhuna kontasingana kwabona abantu emlonyeni angiyibona insizwa mina lapha ngibona amadushu namaqikiza nje ingako ngikhuleke esinqene ngathi ngiyakhipha 1 2 3 abasuka abafana abancane manje konakele manje khona inkunzi emavava kade babeyivalele isimpilile inkunzi emnyama mina bayivalele sibayeni ngwana bengafuni ukuthi iphumele ngaphandle kwabayiphumela ngaphandle indoda bafuna abafukaza umhluli mina ngahlula umthakathi ngisho ngoba kade kwakuthi ngifaka ichithe ngifaka ilwane phopha namafina ngathi ishuku sekuzoba namhlanje kodwa iminyakazo yakayinda ukutshela lezi ndaba nje kuphume ngakithi umzumkhulu bashona bathi singakhuluma nje kodwa nango yena mfana oshaye ingoma seningafika-ke nina tasingana ngoba nakunikuso umoya ungaphathi mina mzumkhulu untaba ungafisi wazi okuningi ngitshela lezi ndaba nje ngikhonya phezu kwentaba engibili mina ngikhonya phezulu kanobhala inokhonye entabeni enkulu futhi ekhaleni kasathane ukutshela lezi ndaba nje mnganambakhala ngapha ebhulo basho ngazilinye bathi ishaye unasempofana le ngoma thina siyokweseka akugcinanga lapho ngithiwa ngiyihambela kasethekwini ngabhala zinkabi mina zakhuluma zathi qhubeka mfana ushaye ingoma thina sayizi into oyishayayo ngikhuluma lezi ndaba nje umuntu mfowamnene phathi lebhula ngayifaza leyo ndaba ngawayikhona mhla ngibuza zinkabi ngimtshela lezi ndaba nje seliyaqala itheku seliyaxokozela lithi nango yena mfana ushaye ingoma engako bengivalela zonke indawo ngoba babona ukuthi makuyaphuma inyoka esihlazane emanzini kuyovela amahlamvu mina ngiyinyokane esihlazane ehlule kube emzimkhulu igxobagxoba inkomo namayasha agijima aze ofika ethekwini nakhona afike yahlula futhi ziyigxobagxoba isihlahla somdebe sesehlula abafana kwelasethekwini bathi bazama ukudela phakathi oshonela khona omunye maqede ngathi yayibambe kangako bafana bamenzini enzane ngithatha amashaka ukutshela lezi ndaba nje ngihamba nomfana wami usiphethe nje umfowasa mina ukhona phakathi le egcebeni unogalelo galela ingoma waqede baba baza zonke insizwa nentombi zathi ubani ngiphenduke sengithi mina unobekezelo bekezela emculweni ngoba nakade impumelelo ngisho ngoba
Ulandra khipha yonke into engcolile abaleka wonke amambuka ushona phasi le yize ngeke ngalibiza igama lendawo Teqhubeka njalo wena manje mfowethu ugibele phezulu eintabeni zaseBhulu batshela abantu ukuthi konakele manje ushula sempofana ubuyile mina ngifungunguze enkanyamba esafela emhlabeni ngonyana 1996 masingana mhlatshini mashumi 23 yokungula wena wasukona ngeminyaka ka97 ukuthi yaqhatha babombe isikodi ngabantu kaphinda okade egcebeni mina ngunokwazi umkhohlanyana ukongoze izinja kwela kubo babombe wabaleka oqashe egcebeni zapheza ngawuluma ngoba hlala iminyaka engamashumi 20 njengonyaka we-2003 ngaqala zayiluma bese ngimangala-ke mina ukuthi kazi sesingaboni ngithope lesi sikhathi ukuthi ubani buyekabi ivunguvungu zenkanyamba kulonyaka ngithukuthele ngifile ngidungayele amambuka athatha into zami azenze zama qede ngoba nakona esasedumile bambe nina naduma naphushwa abantu abanemali kwana mina ngingenamali ayiqale bafana bamakhono yedwa umfana engimencanayo mina la emkhulu ukutshena lezi ndaba nje angisabi lutho umfana mina ngiyinsizwa ngiphatha ihlangiseni kababamkhulu yami nesibongo ngidlula ngehla ngenyuwa phela ngisabe mfana kwazisele vela ngibone mfana la ngibona amadudu wona Kebuyela nemuva bafana bamonyo onkale phansi noncela bafana bangwethe ecacile ukuthi anazi lutho Tethatani iginci nini yeza bamfazi beli bagiye ngazo ngase ecacile ukuthi anazi lutho vele ngiyale mthomoshi Ngongoma ngwandini nasele ikithi njonyo okhulubeni mina ngena emapletini oyisofaka zonyo Kambe nina nikhuluma kakhulu ungithemba ibhakanzi zenu lezi nisabisa ngazi abantu Hey Loba ngabiza amakhosi nibize ngezinkunzi nibize ngayo yonke imsangano nibize ngayo khona yedwa umfana kangimela mina ngengoma yize senidumile Akusho lutho ukuduma kwenu ngisho nganemali eningi ngize ngithenga izitimela abafana bangoda ngisokhalweni Umele loshuna sempofana yebo baningi abathi bawuzama uyabehlula kodwa ngisho-ke kulonda nami bese ngisika nje kwelijikazi Bamapopa wasibonisa singakwazi bonke abantu balibadala ushuni wamawoda manje ngiyalalela mina bashawu secaleni Awu Mana lapho wena tasingana Yohamba usile bengithi ngifuna ukutala apha mfana ke ngikutala apha kodwa ngwase ngakhulu ukuthi ngingayithuki inhlamba wazi phela mina ngisiyona engane yethu Uzela makhumalo ntombi ngamakhumede ngoba uzela ikhaya lamakhawa edablisa isizwe sonke sikamthani amaqede bayibhalele ngazo zonke indlela ontasingana ngwana kubebusho umona kodwa ke ngeke ngisho lutho lapho ngizothula nje ngiyamkhulumeli yami ingoma